Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, kurang mo ti urnong ta, Freddy. Ay nawaw, masapol ang matuloy ti kalay sa nga arapap ta, Marlene. Kasano nga, Rod? Umutang ta? Amokon, adda na panunod ko a solusyon tapno saan ta nga aggastos. Ay nawaw, anya nga itinapanunot mo a solusyon. Kasarita ki manang ko rin, adda negosyo na rajay. Kat sigurado akabalan na nga sponsoran ti dwa ababoy. Ang umanugot nga ta? Pilitek kapilitan na tulungan da tapno malpasan ti kasarta. Sa bagay, kabsat mo mutday ta. Naku nampay, saan mo ta mabalay na baybay ang daklatan? Kaano nga, Rod, amapan kay ti ayanda? Inton day off ko, may mayat nga no iti personal nga agsarita kami. Kano nga agawid ni manang ko rin dita balay da, nanang? Agawid day dya inton alas 12. Apay ni manang mau. Plano mi ka ni Marlene tagkalay sa. Kat no mabalin, sponsoran na ko matidwa ababoy. Ah, anyat ko nam. Sponsoran ni manang ko rin tidwa ababoy ang maparte inton kasarme. Ay dawaw, di kay ngamin agapura ano awan pa'y kwartayaw. Na, anyat kayat maasawa nanang. Di yo kayat nga agkasar kami. Di kanyak laang kit agurnong kayaw, tamo yung agpapada tayaw nga agrigrigat. Hostel, tinaybaga ni nanang mao, Freddy. Di ka ngamin agapura Narigat ti agkasar do awan ti kwarta. Narigat ti mailumlum iti utang. Ni manang ko rin ti pagdawatak. Sa anak nga umutang tatang. Wala ano ada kwarta ni manang mao. No awan ngay. Awan samat ni manong Pipito, manang ko rin. Awan, nagpasyar da ijay lugar da, kadwa na dagiti ubing. Nagawid ngamin ti kabsat na nga OFW. Kasta kaya? Wen, anya ngaminan tayo may mo ibaga ading ko? Kwa manang. Kasti ngamin. Plano mi ka ni Marlene ti agkasar. Kat, Sponsoram ko matidwa ababoy ang maparte manang. ay nawaw, agasam nga iti dwa. Alamat na. No kwa, may salaang ti kabalak nga ito, ading ko. Dua nga road ti kasapulan may. Apay ngamin aya amasapol nga agparti kayo. Mabalin mo't ang mga lakayo pay lang iti papilyo no awan pay budget yo. Kasta ti inaramid may kanimanong yu apipito ide. Di mi kayat ti kasta manang. Naa, apay nga aginarti kayo no awan mo't kwarta agastusan yo. Basta siya, may sa ababoy laang ti maitod ko no bilang man. Kinasarita da kakaditi kapsat mo, kurin anak kaw. Wan nanang, ipilit na mo't ti kayat na. Day tanga raw ti jak kayat iti kapsat mo. Ay, agasam man ta dua ababoy nga isponsorak ka na. Da kaming tupay ka ni Pipito. Saan kami ang naggastos iti dakkel, iti nagkasar kami. Taam mo may nga awan budget may. Imbagami mo't ano awan ti kwarta. Di da agapurata narigat ti mautangan. Ay na, inbagak mo't laeng amabalin apapilpay laeng ti ununa enda ngem di na mo't kayat. Narigat nga ta, ti agsapul iti kwarta. Ay na, grabe ananang. Mabanbanog ka iti inaldaw kat manula ang ti maurnong. Imanugot ka kaday, iti kayat ni ading mo ang mapasamak. Saan nanang? May sa ababoy laeng ti maitod ko no bilang man. Nanginam laang nga men, ti baboy di ti lugar tayaw. Wan nga rod nanang. Ngam no apay nga ipilit dati agparte kat awan nga rod kwartada. May sa kanula nga baboy ti sponsoran ni manang ko rin nanang. Iso ti imbaga na, idi imay di ti balay. Jay Melsa, sponsoran niyo mo at kanitatang. Anya? Tapno makumpleto ti dwa May salang mo't ababoy ti dawatan mi kada kayo.
Ay nawaw, saan mo't anala ka ti mangirwar iti kwarta? Pangalaan mi kumakin ni tatangyaw, makitaltalon kami laeng may. No kasta, di yo kaya ti tumulong. Uray simple lang nga minin Saan mo masapol nga agparti kayo iti babaw Ti importante kat ipatpatagyaw ti tunggal may siya. Anyan tulangan ti ibaga ti tattao, no papila ang taalaan may nanang. Tinapatag nagbalin kayo praktikal. Wano saan, itantan nyo pa'y laang ti kalay sayaw, taagur nung kayo pa'y. Kantap no makasagana kami mat Ay nawaw, no di yo kayat nga itad ti baboy ataw dawatag. Saan latan? Saan agapaw tadimi kayat? Talaga laang nga awan kwartami anak ko. Awan pa'y ganas ko ngay may mag. Kastamot lagayam ti ibagayo. Hello, Manang Corain. Hello, ading ko. Ay na, pasensya kan wan, ngam saanan matuloy ti baboy nga itat ko kuma. Anya, inton umay abulan ng ti kasarme, Manang. Adda kami ngamin dito'y ospital ita. Intaray may ni manong yo, takim maro manan ti an na yan na. Ay, una yung ti kasta. Sapay la kuma, tamawatan da kami, ading ko. Di mi nagayatan, ti kastoy pasamak. Ay, nawaw. Pangalan mi nga ro di ti kwarta no agbabawi kamot gayam. No okay lang kada kayo, agkita kayo pa'y lang iti pagbuludan nyo, tasakto sukatan. Ay, nawaw. Saanon? Agpada kayo kaninanang. Nagado arasun nyo. Kas nakunak itayan, di mi nagayatan, ti kastoy pasamak, ading ko. Di ka nagpalawag. Amok akastamat lang ti plano. Awan, serbiyo mag. Di kayo mapangnamnamaan. Mangyaw awan kayo lang. Awan nga rodon atin namnamaan tano kasta. Talagang awanan, Marlene. Makapasuron mo't ti kastoy. Wan nga rod. Anya ngayon ti aramidin ta. Agbulod ta pa'y laang kadagiti amuta. Wala na. Awan mo't pagpilyan ta. Nagadumot kami na drama ti pamilyak. Naku nampay. Di da maibusan mo't iti rason. Nasa umon. Narigat lakit di ti maadaan iti pamilya nga imot. Ay nawaw, anya pa lang tiyararamidan nyo dito inanang, tatang. Dakis ka day no kayat mi nga atindaran ti kasariyaw. Saan kaya kasapulan dito? Ay nawaw, apay basta kasta ti panagsasaum ka na kami, Friday. Di yo amaw no apay? Amo may nga da nagkurangan may. Di na kami mo't kumatrato na kasta. Wan nga raw, kaya't mila ang atindaran ti kasariyaw. Di kay madanagan. Saan kami nga agiskandalaw? Makadadaal kayo mo't iti aldaw. Umay to ni manang yukuren inton madamdawa. Urayan na laang ti katugangan na tapno adama nga si kasukin lakay na. Di oray saan nga umay ni manang. Awan na sakit ang bakrang kwa niya. Apay mat, akas jay ti panagsasao ni Freddy kada kayo kabages. Nasakit tinakam na kada kami kabagays. Espesyal nga aldaw dakin ni Marlene. Ngem apay akas jay mat, ti rumrumwar itingiwat na. Basol min samuk kabagays. Di mi ngamin na itatibaboy adaw-dawatan da. Anya? Day tatipudnaw. Awan tumo kwartamay. Di na maawatan day taaya. Amo na mat, makitaltalon kayo laeng. Ti kayat nakit isponsoran mi ti may sa ababoy. Ni ko rin ti may siya. Ngam saan anatuloy ta na ospital nila kay na. Mabalin mo't ngay tantanda. Wano saan, oray papilpay laeng ti alaen da tipid pay. Di na kayat kabagis. Masapul nga ada maparti ababoy. Apay nga aginartida pay laeng nawan kwartada. Day tanga raw. Ni ko rin idi nangasawa. Tipaid. Tasaan mo't mabalin maipilit, no talaga nga awan budget. Sana nasaya at tikas diya pa nagsasaum ka dagiti dadakkel mo, Freddy, kaanakan. Di kayo makibiyang tawan amuyo ang tilita. Saan abak nang dagiti dadakkel mo? Maawatam kuma, no di da maitid ti baboy adaw-dawatem. Ti kinaimot dakit di at ipakpakat da. Ay, kamali ka kaanakan. Di dalay diretso no di da kaya ti tumulong.
No iti sabali abanag, mapangnamnamaamot dagiti dadakkel mo. Ay nawaw, di kay agpalawagan ng ti. Ti kanyak laeng aket, itratum anasaya at dagiti dadakkel mo. Normal laeng, nga dati pagkurangan da. Agam no saan mo't anay gagara ak, maawatam kumamutan. Saan nga umanay tababoy apang gurguraam kadakwada. Saan meten nga umumay ni Freddy dito'y balay? Uray ijay balay nanang. Kalpasan ti kasarda ka ni Marlene kat di nakmeten pagan ano. Lasakit-lakit na itinakam na kadatayaw. No saan lang kumana ospital nila kay ko, inted ko kumati kayat na. Uri na kami mo't kaninanang mau. Noon na itan mi kumatibaboy adaw dawatin na, saan siguro ang mapasamak ti kastaw. Anya ngay nga raw, napalabas meten dayta. Saanan ang mabalain nga isubli tayaw? Ang maminsan mo't ngamin ni Friday, noon niya ti kayat na, masapol nga isot masunaw. Saan mo't ang makaaw-awat no maminsan? Day tamet ti jak kayat ken kwa na tatang nanang. No adda maibaga kat di na ikaskaso. Ipilit na ti kayat na. Ay nawaw, apay asangit ta ubing Marlene. Padidyem man ngamin, mabisin samad. Madi nga tirik na Freddy. Agurigor kan aguyak pa yan. Kay, anya nga rudod ka ramidon ta ita. Kadya ka mo ah. Saan mo ta mabali na baybayan ta? Tamang ano anya pa iti mapasamak ken kwa na. Ikanak nga iti kwarta. Te pa-check up ko. Awan pa'y sweldo mi, intong Lunes pa'y. Di intong lunis nga ipa-check up. Awan mo't pagbayad tayo. No inasikasom ko mga min anasayaat, di mayat ko ma. Na ah. Basol ko. Wan ata da kayo lang mo ti mabatbati diti balay. Panagkunam ka di kat nagayatak tinapasamak ah. Hello, manang ko rin. Si kamot gayam ti umawawag, Freddy, ading ko. Apay, anya ti ibagam. Italaang manon ngay mawag ka kanyak. Ada ka diti ta balayaw manang? Wen, at daak ditoy. Apay? Ibagam man ka ni nanang tao may diti balay no saan na busy. Apay ni nanang, ading ko. Aggurigor nga rin di ka anak ang manang. Aguyag pa'y gayam. Anya? Ibagam ka ni nanang tao may diti balay no awan araramidon na. Di mi ngamin ammo na diti aramidon mi. Awan mo't ko kwarta mi. Sige, tamapanak nga raw, di ayan da nanang. Agyaman ako na manang. Ibagam ka ni nanang tagdiritso lang diti balay. Sari daw ti papanamba kahit an-anwamot na kita herbal. Iti ayan da Freddy nga anak ta. Ay nawaw, apay ijay. Imay ni ko rin dito balay itay, kat nakunana nga aggurigor kano ti anak da Freddy. Ti apo ko ta. Anya, Mapan kuman kitaan, ta ang mga nudida amot ar-aramiden da ijay. wala. Sumurtak ko ma, ngam saan pa'y matanal pastyar aramid ang ijay talaw. Sa kanto agpasyar ano saan ka abise. Di balay taada akmat amang isuro kadakwada. Ala, agrobot kang arudain. Mga lakay ti saba, tapno adamad ni sangput mo ijay. Wain lakay. Agyaman ako unay ti imay kayo na nang. Awan anyaman na anak kaw. Nakaturog mo laangan ti apo kaw. Un ngarot na nang, napuyat ngamin ni Dirabe. Isong mo lagayam ah. Naawan kayo, talaga di mi amot araramidon mi nanang. No apay ngamin adiyo imbaga adagos. Kastaw na tibain mi kada kayo nanang. Nangro na pa kat dakas tinaisawsawang ko kada kayo idi. Awanan dayjay anak kaw. Napakawan kan. Agyaman aklaunay ano kasta nanang. Ala, agluto akbit iti kanan tayo. Tulungan kan tapno na BB-8. Husto tinaibagan niya ang tilita kanyak idi bakit? Anya nga imbaganakan ka? No kwarta ti saritaan kat awan kwarta dananang kantatang. Ngam, mapangnamnamaan damot iti sabali abanag. Kas kumay ti mangaywan iti apo ko da. Sa bagay, adda punto ni Antim. Ginura ta ti pamilyam, gaputa di da na ito ti baboy adaw dawatin ta. Ngam ita, isuda mo laang tinasit ganta. Wan nga ron,
Nimbaglangan ata na anos da kadata. Banag, apagyamanan talaunay lakay. Agawid ako, anak ko. Amangan no agur-urayan ni tatang yu balay. Alaan nyo dito nanang. Ay nawaw, anya dayta? Bangos, tapno damot si daan nyo Ay na, agyaman naklaunay anak ko. Siyak ti rumbang agyaman kada kayo. Ngamin, uri naglablabos kami kat saan kay anagdwado at imulong kada kami. Un ata anak kamay, no kabailan milaki di nga ipaaikin ni tatang yaw. Apay ki din asaan? Agyaman ak manananang. Ibagayo ka ni tatang, ta umay agpasyar no mawayaan. Umay na sarungkaran ti apo ko na. Wen anak ko, umay kamin tumanan. Agan-anad kayo akanayon No ada ka sa pulan yaw, umawag kayo kin manang mukuren ta ibaga na kada kami. Malain na kaon. Ay, nawaw! Di tayo kumaguraan dagiti naganak tayo gapulaang itinain materyalan abanag. Ayatan kan ipatag tayo kit di ida. Tano awan da, awan tayo mat dito'y daga. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At the good news ko kan ka, Gilbert lakay. Anya day tabakay? Nalpasan. Fully paid matlaang ang tiref tayo ang naggapoy ti home credit. No kasta, mabalinan ang mga irwar iti sa bali man nga appliances. Un, flat screen at TV kumamot din alakay. At damot to washing machine tayo. Ay una, mabalinday ta tapno da pagbuyaan ni nanang no kasta nga may agpasyar. Mahilig day diyang agbuya kay. Una, pagbuyaan tayo mo lang, no kwa. Kano nga ro da mga irwar ka ba kay? Ti home credit mo manin at ti maaramat. Amumat, alanganin ang ma-approvean no siya ti ag-apply. Winlat tabakit. Good payer, tamit. Sigurado ang mangi-release damanen. Takas na kunam, good payer tamat. Mapanak labit iti ayan ni Marinan say tatang. Apay, Jay. Anya tarami idami tayo tigayim mau. Isublik lang ti binulod ko agamit na. Ay, dumagas ka tuman nga ro di testaw. Aday pagatang yo. Gumatang kay ti kareneng. Ta isot pangaldawan ta. Day talaang tatang. Weng! Ato ti kwata. Gatang mo day ta. Ay nawaw, kurang day to'y tatang. Numanuti umanayan na. Iso, ti katagim. O sige, Kita ma, tama nga numarabyan ka manan ni Jay. Kit pangaldawan ta ti kareneng nga impagatang kaw. ni tatang mo't agawid ak maladagos. Isublikon dagiti binulot ko kang kamarinan say. Ayun, binulod mo gayam. Idi payla na minsan nga aldaw asap sa pulak dayta. Si kamot tinang ipabulod maray. Wen ngam nalipatak meten nga impabulod ko gayam kan ka. Ay nawaw, sign of aging samot tenday tamaray. Wen nga rod mare, narigat meten amay libak. Aguray ka. Review day jay maray. Review ti makit kita. Na, iawid mi ka di dito'y balay no saan mi mat ako kwa mare. Manuti kasta aref maray. Nanginan samad. Ayun mare, nangin talaga. Ngam nag-apply nila kay ko iti home credit, iso nga ininot a binayadan mi dayta. Naimbag pa nila kay mo.
maka-apply iti home credit. Un mare, na-approvean mo tadagos. Mayat nga agpayso no adda ti ref. Ay un amare, adda pang ikargaan iti karni kanda dumapay. Ne, apay day chay. Nalipatak mo din. Umay katag kape tamare. Adda na bati a sandwich. Irwar ko taramanam. At dapat mo't nabati apan siti talamisa, anak ko. Sa bali mo't ti angot na tatang. Kasan mo sa balay? Nabanglusin ah. Ay nawaw, sayang mo't dayta. Napuro nga min ti panawon. No adda ti ref, saan kumaamabangles adagos ti makan. Nanginan sa amit tirif ita. Damagak tumanggayam ni Marinanse. Amangan numabalin nga usarak ti home credit nila kay na. Ay, uray sa anay anak ko. Isupay kit di dayta abayadam. Ipadas laang atatang. Awang mo dakas na no ipadas tayo. Damarinansin tupay. Nakagatang da iti ref da. Uwin at na talaga at trabaho nila kay na. Isuda laang ayat ti kabaalan na agumatang iti kasjay aref. Di ka man nagbaling agraraman anak ko. Nonya tadda, isuti anusan. Ada ko maibagak kang ka Marinanse. Anya day tamare. Ngam kasla mabainak mare. Ay nawaw, anya nga minday taya. Kastoy ngamin mare. Planok ti mangirwar iti ref. Isu na laang at alanganan ang ma-approvean ti home credit ko. Kat anya kumangay itamare. Amangan no mabalin nga aramatak pay laang ti home credit yu mare. Anya? Talaga ngamin akasapulan mi mare. Di ka madanagan, taagbayad akmot. Alamot din amare, maasyan kakadimot kanyak. Awan pagdanagam, taagbayad akmot laang. O sige, ngam siguradum lang agbayad ka Anyat ko nang nga ibagam nan si bakit. Aramatin ka no tigayom ko ti home credit mo lakay. Anya, Mangirwar ka numot iti ref. narigat sa amat tigas ta bakit. Inkari namot kit ding agbayad. Una, ngam kasanulaan no dumteng ti aldaw asaan ang makabayan. Di siyak to ti kamatan dagiti taga home credit. Barang good payer, alakay. Itapay lang kat siya kung di madanagan bakit. No, apay nga manukot ka ngamin. Nagwan ako lakay. Nakababain mat no ibabawi. Ang mga noan niya pa'y ti maibaga tigayom ko. Ngala, ipausar mo ti home credit ko. Anya nga ikat nagsaritaan nyo mo te. Ngam siguradum lang, agbayad day ta agayim mo, bakit? Ay nawaw, naggapuan dayto yung aref, bitchay. Inutang ko tatang. Hindi di mo't imbagaking ka nga uray di kan umutang. Isumot lang nga usaran tayo tatang. Sa pay dakil ti ref ginatang mo. Ay nawaw, relax kay lang ka di tatang. Mabayadak to dayta, da kayo ki di mo. Unay kan, narigat ti kasta anak ko. Ni tatang mat, tapno ada matiref tayo ah. No ada umay abisita, di ada makita da aref tayo. Agbilibdan to kanyak no makita da adakkel tirif tayo dito'y balay. Kinagraraman ti kasta anak ko. Oray no ah. Nala, makamuka man langay. Agkalma kay lang ngamin ah. Apay ama stress kayo ka rifla ang data. Di kay pay agyaman ta ada mausar dito'y balay. Ngayon na nga masakit mo ti ulo ta utang tinagapuan na. Agtugaw kay kidita mangirwarak iti Diyos yo. Ado ti ayos tayo. Saanan ang masapul agumatang di tatirsina. Bayadak ti utang kuken ka, Maribitchay. Ay, agyaman aklaunay Marimina. Adam langan ibayad ko iti utang ko iti home credit. Ay nawaw, home credit ko nam. Wan, imutang ak itirif iti home credit maray. Naimbag ata da home credit nila kay ni Marinanse. Isu anaki usarak paylaan. Ay unay kan, Maray. Saan mo pa'y anabayadan ti utang mo iti linding? Ita, imutang ka manan iti home credit. Ay awan mon, Maray. Naiwaras mo tan ti utang mo. Shh, tangiwat mo ka di Mari. Amok nga ado ti utang ko. Ngam di mo kumamat ipukkaw ah. Ada ni tatang dito'y balay, ang mga numangag na. No kasta, saan nga amo ni Tata Tasyo dagiti utang mo iti linding? Jakon imbaga ata ado ti sauna dayjay numaamuan na. Anya? Sigurado nga inaldaw manen nga isut ibagbaga na. Sapay allergic dayjay iti utang. Ay na, nagturad kan, Maray. No siyak,
Mabuti nga kon nga umutang itilinding kas kadaan niya pa'y di ta pagutangan. No mabayadak ti utang ko ken ka, talaga nga isardeng kon. Awan lat amok di ta, Mare. Drawing to maranday ta. Ay nawaw, seryoso akon mare. Si kala ang tinakautangak, ngam grabe mati-stress ko. Diyak pa'y makaturog no daduma. Kasanula angen ngay ken ka nagsasanga ti utang na. Naimbag abigat mo, Mari Nansay. Kasnamat kan ka, Mare Betchay. Ayan nga iti hulog mo iti home credit, Mare. Ay nawaw, relax ka lang, Mare. Ada dito'y bulsa. Ay na, kunaklakit din no nalipata mon, Mare. Isungarod nga imayak ta umay ko ito. Kasapulan nga itad mo, taawan mo't i-back up ko, Mare. Amok day ta, Mare. Bayad ko, Mare. Si Kanti makaamo amang tid iti bayad ko, Wan. Wan, Mare. Mano ahulog pa iti saan analpas, Mare. Mabit lang takita at tilistaat. Nabayadak mo siguro ti kagudwan niya, Mare. Wan, Mare. Mano ahulog laangan kat malpasan. Okay, Mare. Si Kapay lang ti makaamo iti bayad ko, ah. Nakaon. Ato yung timpagatang mo tinapay, Nancy. Agyaman naklakay. Ayun gaya, nasabat ko tigayim mo dito dalan nito eh. Asino agayim ko? Ni Mina, wano ni Betchay. Ni Bitchay, kumusta ti bayad na iti home credit? At dainyag na itay lakay. Nasaya at man consistent ti pa nagbayad na. Kapilitan kasi kamot ti madadaal no di nabayadan ti utang na. Ay, naku nampay bakit. Narigat no reputasyon ti madadahil. Saan tanto ang makautang no kwa? Di ka madanagan, takanayon kumala palagi pantigayim ko. Sabay ko ma, takas taaging ka ang mabayadan na amin, bakit? Ay nawaw, yung naklati din, yung nakitang dan ka kinsasa, Betchay anak ka. Saan, Tatang? Api ngay. Ning, apay alaw nagtisin na ay mo. At naka di parikaw. Ning, at daw mo awag. Sino ta umawawag? Itay pa yung mangmangag kung agun ulit sa cellphone mo. Dagiti nakautangak, Tatang. Hindi. Dagiti tagalinding. Ay unay kan. Imutang kay tilindeng. Wan, Tatang. Day tatibagbakan ka. Utang ka nga utang. Inyangay ita. Anya ti umay mo ibaga, Mare Betchay. Agsingira kon, Mare. Ay nawaw, kat no monthly mo ti saritaan ta, Mare. Kasapulak ngamin, tapagbayad ko itilinding, Mare. Agsasarunuda matan nga agsingir. Nagadumot ngamin ti utang mo, Mare. Nangus-usaram ngamin, aya. Pangaasem, ta i-advance mo kumatidad duma abayad mo. Ay unay kan, Mare. No apay mat ngamin, a pinaggigiddan mo dagiti utang mo. Jak impagarup ang mapasamak ti kastoy, Mare. Talaga agipitak ita, isu a pangaasim, tagbayad ka kuma in advance. Mala, mang tedak iti 2,000 laang, Mare. Okay laang, Mare, tapno ada pagbayad ko. Jeda duma, bayadam intun sumaruno alawas. Talaga ngamin akasapulak ita. Sige, Mare. No adda ti mapaglakwak, itad ko adagos kin ka. Inggatang ko ngamin iti wagwag ti kwarta nga inutang ko kin ka, Mare. Naimbag kan ka at negosyo tinangusaram, Mare. Saan akas kanyak? Ay, Sakbay ngamin nga umutang ka, siguraduam akabaalam abayadan tapno maliklikan ti parikot, Mare. Asino di imawag, Gilbert? Dagiti taga home credit, bakit? Anya? Agsingsingir dan. Ay, daytan. Sapay in-block nak ni Mare Betchay iti Facebook. Ha? Apay nga in-block na kakitsaan pa nakabayad? Tiyak manamula kay. Awanay. Nagaramid ka iti pagparikutan ta, bakit? Nagtalo kaklaang matijay tao lakay. Mapan ka man ni Jabalayda. Agsingir ka. Tanagan ko ti mapirde no di na mabayadan di utang na. Wala kay. Mapanak itamot laang. Mare Betchay! Mare! Yahoo! Ano ti masapon mo Nansay? Naimbag nga aldaw yo, tatatasyo. Adda ni Mare Betchay. Rimwarmat manay. Agsingirak ko matata.
Di na pa'y ngamin na i-fully paid ti ref nga inutang na iti home credit, tata. Yawaday, nailumlum gaya man iti utang day tataw. Agraraman tumik ngamin. Tulungan na ko matata. Naganmet nila kay ko ti madadaal no saan nga agbayad ni Maribet chay. Sapay awag na nga awag. Amo na ka ding umay ka dito balay ita. Saan tata? Diyak ma-message ta in black nakmet din. Ay, pauna yun ti kastangar aramidan day dya tao. Mabayadan tamit lang ang ti utang ni Maribet chay iti home credit mo lakay. Naimbag man ta nagbayad kin ka. Ni Marimina tinangtad iti kwarta kanya. Anya? Nasabat ko ni Marimina di tadalan itay. Kat napagsaritaan mi ti utang ni Maribet chay. Idinasyan kanya. Siya kung tinangtadan na iti bayad ko mati utang na iti kumarimi. Ada utang ni Marimina kin Betchay? Adda na kay, ngam siyak tinangtadan ni Marimina. Kurang laang iti 500. Naimbag ko taadda gayam utang ni Mina kankwana. Ay, agyaman kami, Diyos ko. Kunaklakit din madadaalan ti reputasyon ko. Enton sumaruno, di mo ngamin ipapausar iti sabali ti home credit ko, bakit? Wala kay, saanan? Isupay ket di apagsakitan ti ulo. Ay nangay ti bayad mo, Mina. Nalpason amaray. Ay nawaw, di ka man dita. Awan pulos ti inyaw awat mo kanyak Ni Mari Nansay tinangtadak, maray. Anya? Isu ti pagbayad na iti home credit mo, maray. Kurang pa'y kiti dayjay, iti 500. Anya nga rudin ti ibayad ko iti linding kuno kasta? Makitangdan ka manan no saan mabayadan ti utang mo iti home credit, nagandamet ti madadaal, dayta kuma ti pinanunot mo. Ay, jak amaw, kasla mabagtita ko. Unayin ti kastangay tsuraang Betchay. Kas kalaalaalya. Maestri sa klauna yan, tatang. Kasla ak mabagtit. Agsarming ka takitaim ti igit ti matam. Kasla na blakayan ka. Sa anak ang makaturturog, tatang. Ay, talaga saan ka makaturo ka na saya at nukasta nga adot utang mo. Ang mga nuday tuyen ti ipatay ko. Anya, Madiprisak samot. nagpanunod ka kidi ti wagas tapno makabayad ka. Di mo itarayan na, tautang bitay ta. Ti utang, rumbang abayadan. Nubilang man tamatayak. Di ka man dita. Das na kunak itayang. Agpanunod ka iti wagas tapno makabayad ka. San man na dita madipres ti sang kaiba ka? Sikat tinangarami di ti kalukwan. Ita, iba ka, akasla ka madipres. Tatang, Awagam dagiti nakautangan. Ibaga mo yun inutom abayadan ti utang mo. Ewan mo tintiref Betchay. inlakok, tatang. Sino ti gimbatang? Ti kaaruba tayo. Inlakok, ta isupeng ibayad ko kadagiti utang ko. Kasta, nasaya tita. Tapnawanin ti pampanunutay. Wun, tatang. No ada ti umay agsingir dito'y balay, bagaandak. Agbayadak tapno agtalnadan. Makapauma no inaldaw nga ada agsingsingir. Gusto nga minin ti utang. Kontrolem ti bagem. No di mo kaya't ti may sagma anak ko. Kundi ka agbaling agraraman. Dayta kinagraraman mo ti pakaisagmakam ko naktumay. Ay, nawaw! Saan adakas ti umutang? Ngam no umutang ka, siguraduam akabailam abayadan. Iti kasta, awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya dyan baga ni Ana itay? Nagsinungbat kayo kanumat kininanang dita paraangan tayo Sandra bakay? Kasanumat ngamin, pilulakay. Amin nga aramida kat kamali iti imatang ni nanang mo. Anya din baga nakin kaya? Ay nawaw, di mon saludsuden no anya. Sigurado ak na ilibak tumutla ang tiinam. Anya nga rodan ti plano mita. Ang mga no dumakkel pa iti issue tinagbatan nyo. Nasaysaya at no agsublita yun iti ayan ni tatang. Ijay laangan ti pagnaadan tayo. Nauma ka din dito'y bakit? No kanayon anapudo ti dara ti inam kan kapsat mo kanyak. Awan amangan no inaldaw mo't nga agsusubang kami. Kasaritam nga rin ni tatang, no niya ti makunana. Saan mo't nga umanay ti urnong ta may gatang ti daga? Wen, mapanak to iti ayan ni tatang inton madamdama. Itugot ko dagiti ubing. Ay nawaw, pumanaw nga ro damanong pilo, nanang. Iso may tikuna na itay. Kat, pag nagdanda kanungay. Iti sigod iti ayan ti katugangan na. Ay nawaw, apay, naupay manan ni bakit na iti binagbagaam. Ha? Jakman amaw iti dayja a babae. Nalaka ang maupupay. Imbagaklaang matasaya atin na ti mangigilgil iti murangda. Ay oo na yun, day talaang matgayam. Ha? Mas daawak mo't iti dayja a babae Nagadulaki di nga amuna. Ang may mayat matlang ano pumanaw da? Saan nga isupay a pasali-sali dito'y balay? Iso na lang tamaya dayo mo ni Manong mo apilaw. Ay kat kasaritam to ni Manong Pilo, nanang. Ibagam, takanayunan nanto ti pumasyar dito'y balay. Nagsubriya kay matlayang dito'y balay, Sandra, anak ko. Kapilitan tatang. Narigat mo't lang ti makikabalay iti katugangan. Isupay kit di ati pangrugyan ti saan a pagkikinnaawatan. Kaano kayo ti trabaho ni Pilo? Ituloy na lata ti agtrabaho Tasyak, kayat kumati agnaed dito'y ta makapagtrabaho Adda kayo ang mga sikaso kadagiti apuyo. Ano kasta? Ada ba ti plano nga trabaho? Adda tatang, agabang nga kumamat iti pwesto iti palengke. Ano agaplay ka ngay? Nakapagtulpos kami iti kolehiyo anak ko. Ipadas ko lang ti agnegosyo tatang. Tapno kabukbukudak ti oras ko. Nang runa pa'y kat adadagiti anak mi kinipilo. Ada akmit ang mga sikaso ko nagiti apo ko. Mayat matlaang ti agnegosyo tatang. No ado ti suki, dakkel ti kanan siya. Sabagay matkati Kumusta ngay anak mo? Nakasalitam ti gayem mo. Wen tatang, ipasublat da kano ti pwesto da iti palengke. Ay kit na saya ano kasta? Adda ti paglakwam. Iso na lang tadda bayadak kadakwada. Adda ba't siguro ti urnong yukin Pilo. Adamat kit ti tatang. Jakla sigurado no umanugot ni Pilo nga usaran mi day chay. Ay nawaw. Kasalitam nila kay mo Paramit laeng iti pagsiyatan nyo reta. Wen tatang, Ipalawag mo kanukwana. Iti kastakit awan to ti agbalin apalikot. Kantap no amuna apagpuunam takwal tayo. Nanang, naimbag nga ol daw yun. Nagtugaw ka pilaw. Naimbag man ta napanunot mo ti umay pumasya. Ay, di off ko nanang. Dagiti apukok ngay. Nabati da. Ni bakit mo ngay? Dayton sa laang matagil ilad ije balay ti dadakkel na ter aramiden na. Ada ni Sandra di palengke nanang. Ay nawaw, anya ter aramiden na ije palingkay. Ada ti pwesto na ija nanang. Pwesto ko nam? Amo na yatag negosyo. Ninanang mo't. At no college graduate mo't dayjay. Wan college graduate, ngam saan mo't business ti inadal na. Ninanang mo't. San adagas no kaya't nang ipatas tag negosyo. Ay kita apilaw, ang mga nuday tanto ti pakaibusan ti urnong yaw. Narigat ti malugay kunak tumag.
Natang nyo di tagagayam. Nalakalaang dagitoy, gumatang kayon. Sandra? Oh, si kamat gayam day taana. Ay nawaw. Anya ter aramidam ditoy? Kas makita mo't, aglaklako ak itinatang. Ah, nakitangdan ka? Saan? Pwes tumi ti bambantayak. Kastaya. Wen, gumatang ka man kit din no adda magustuhan ta isupay man mat. Ay kwa, pasensya ka na. Nakagatangak nga minan iti sa bali a pwesto. Ay, sayang mat. Sige, inton maminsan tulatan ah. Nanang, adda imaritis ko kada kayo. Ay nawaw, kasangsangpot mo lang. Kawan, napatag nga ron ti ibagak kada kayo. Adamot gaya man pwesto da manong pilo ije palengke. Amok daytan, na ibaga ni manong mupilo kanya. Pudno nga rod a pwesto da dayjay nanang. Amangan mat no tinangdanan dalaang dayjay a Sandra. Pwesto da kanumat. Oh, ammo ayan ni Sandra ti agnegosyo. Kasta mo lang timbagakin ni manong mo itay. Kasanon nga'y numalugi da nanang. Ay, naku nampayan ako. Mabalin mo ngamin nga agaplay iti sabali at trabaho da a Sandra. No apay aday taag negosyo pay laang tinapanunot na. Mas daawak ah. Saan anala ka ti agnegosyoan niya? Awan ka di ta aramidam lakay. Abay ka di ba kahit? Mapan ka man iti ayan da tata Cesar. Abay jay. Mapan mo man alaan ti bunga tinating amula na. Nothing. Wen, kinasaritak namin iti kalman. Tulungak ka no amang ilako iti apit na. Ayaw na. Mayat tayo bakit? Makatulong ka kadag iti kalugaran tayo. Wen fresh pa'y tinatang na. Mano asa ako tinatang ti alag? Uray dwalaang. Aramatim ti tricycle tapno di ka marigatan. Wen bakit? Idiritso ka di pwesto? Wen, sumaruno akto inton madamdama. Pakanagpay ngamin dagiti ubing. Ilaklako ka di pa'y ni tatahuan ti dagada, tatang. Gakamu ah. Manungata nga iti panangilako na. Mayat apagsaadan iti balay, tanalawa mo't. At saka di unong yo. Kaasi ti apo, adamot pa si tatang. Talo atawin layang ang nagnegosyo ka. Ita plano yun, tigumatang iti ka. Sweldo nila kay ko ti daduma, tatang. Naimbag ko na ata na panunot mo tag negosyo. Isupay. Wen nga rod, tatang. Uray kinagkatawaan dak idi, adamot ti pakakitaan na ita. Eh di agpatakdel kayo matin iti balayo. Wen, tatang. Apo. Mabalin nyo matag na iti balay aging gakayat yukit. Tatang, may mayat matlaang no adda kabukbukudan mi abalay. Tapno awan maibaga dagiti kakabsat ko. Nakasarita ko ni Tata Juan, lakay. Ila ako nakaditidagana? Wen, iso ti gatangan ta. Nalawa tayo dyan bakit? Nasaya at kiti tapno nalawa ti paraangan. At dapay pagmulaan no kwa. Amang ano nangi naman? Ay nawaw, sakto lang ti presyo nga imbaga ni Tata Juan. Di gatangan tangarodan bakit? Wen, lakay. Ag-withdraw ak iti bayad na inton bigat. May busamot ang turnong ta. Saan matkit di? At dapay sobra na masukatan tumanan Sa bagay, tinapatag kita, kat makagatang ta itidaga pagsaatan ti balay ta. Naalam lakay. Agpatpatakdar mat gaya man damanong pilo iti balay da, nanang. Ay nawaw, ichay. Ijay mat ayan ti daga ni Tata Juan. Nukasta, ginatang dati daga ni Juan di takabangibang a barangay. Nalabit akasta, nanang. Saan damat sigurong agpatakdar iti balay da ijay no saan da aginatang. Nalawa day jay Wen nga ron, nanang. Mayat apagsaadan iti balay. Manungat ati binayadan da. Day tatijak amo, nanang. Na, kasla nagpardas man. Kaano lang ang nagnegosyo da kita. Ita, agpatakdar dan iti balay da. Wen nga ron. Nasurok lang atalo atawon ti pwesto da ijay palengke.
I-text kunto man ni manong mo pilaw. Wen man nanang, saludsud man no mabalin mat nga agpatakderak iti balay ko ijay nanang. Ay nawaw. Anya tararamidan nyo dito pagtrabaho nanang. Ginatang yumot gayam ti daga ni Juan di takabangibang a barangay. Wen, ape ka de? Jay nalawa ti ginatang yaw. Wen ah. Amangan kunak no mabalin nga agpatakder ni ading mo ana iti balay na. Nalawa mo't day jay. Saludsudag pa ni Sandra. Noon niya timakuna nanang. Ay nawaw, apay amasapula sa ludsudong pailaang ti asawam. San mo't ang mabalinghag desisyon na kasyaklang. Kat kwarta amin mo't nga gasawa ti naigatang iti dayjaraga. Panunutan pilaw, kabsat mo ni ana. Awan sa baling agtinulong no saan ada kayo nga agkabsat. Urayin tayo noon niya ti ibaga ni Sandra nanang. Amo mo't asaan tayo adagati na kaipatakderan ti kalapaw tayaw. No papanawan na kami ni Uncle Yaw, awanan papanan mi iti kabsat mau. Kas na ko nakitayan. Kasaritak pa iti asawak nanang. Agbain kayo kumamad iti asawak. Imanugot ka din ni manong pilong agpatakderak mat iti balay ko iti daga aginatang dananang. Saan pa'y nga raw? Ay nawaw, apay ka no, kat naglawa mo't dayja adaga. Saludsudan na kanupay kan bakit na? Apay di nakabailan nga agdesisyon iti bukod na aya. Amok asweldo na ti daddo mga inggatang da iti dayja adaga. Day ta nga raw, anak ko. Imutan na ka, kat kabsat na ka mag. Ha? Agbain kayo mo't ay iti asawa kung kuna nakidi kanya kong. Ay nawaw. Kaya dananang kinana tagpatakder iti balay da bakit? Kat agpatakder dalat na ano kayat da. Saan mo't amay parit? Kahit dati agipatakder iti daga aginatang tabakit. Anya? Isu ti ibagbaga ni nanang kanya kiti di magasak iti ayanda. Apay ka no amasapol nga iti dagata. Amudamat nga agpatakder tayo iti balay tayo ijay. Hindi ka man namo kalagi di adwa. Panunutak man pa'y ana imbaglakay. Ibagaktukan ka no nakapagdesisyon akon. Dasaya at tanaranaan ka dito'y dalan, Sandra. Ada ka di bagayo, nanang. Apay masapula si kati agdesisyon iti day di adaga. Ha? Amaw, ana ibaga ni Pilaw ti imbagakan kwa na ida. Saan mo't siguro adakis no agpatakder ni ana iti balay na ijay. Takabsak na mo ni Pilaw nga asawam. Maawatan kayo, nanang. Ngam amangan no. Ay, nalabas mo ti kasta kinaimot mo. Ay, kwa nanang. Pampanunutek lang ang dagiti posible ang mapasamak. Kasano no makiasawa mo ni Ana. Kasano no day tanto adagati pangrugyan ti apa. Te bagam kiday, imot ka. Nagadupay la rason mo. Nakapagdesisyon na kun Pilo. Pasensya kan. Ngam nasaysaya at no gumatang mat ni Ana iti bukod na adaga. Tapno awan mat lang ti parikot no makiasawa. Sa bagay. Kada ti puntom bakit? Noon ay patakder nga min ti balay dita, saan mat anala ka nga ikatan. Mawatan ka bakit? Itantupay kat napudot ti darada kanyak. Ayat mo sawan. Kinasarita nak ni nanang may papan iti day di adaga. Ngam imbes ang makisarita na sayaat. Saan? Takas la agbirbirok mat iti apa. Anya lakit din ni nanang. Ay, makapasair itirik na tikas di apa nagsasauna kanyak. Uray aramidak amin nakabailak, tapno awan ko mati agbalin aparikot iti nagbaetan mi. Awan latamat, tanudad duma, kasla kumarit da. Isuda tagkasapulan, yung kastape lang taramidan da. Ay, day tangarod lang kay. Kasanon ngay no nakaipatakderan ni Ana iti balay na ijay. Ang natiimbaga ni Nida kang kaya. Kaya't dati agpatakder iti balay iti daga aginatang mitatang. Ay nawaw, ang damat ti balay ka. Daga kano ti kabsat na day jay. Di palubusan nyo idang agpatakdal iti balay iti dagayo. Day tati saan ang mabalin tatang. Kaasi damit. No isudat ti adda kasapulan na, makisarita da kumaan na saya at tatang. Nalastog da mo ngamin nga agsasao. Makapadismaya ti tumulong iti tao akasta ti galad na. Nagligaten ti kasta. Kanti may sapaya pampanunutak. Amangan no agbalinton aparikot dayta no dumtang ti aldaw tatang. Kasano no tagi ko andan to ti daga.
When mit kedi nang luna no dakkel abal ti patakdel da. Amangan kedi no agbalin to apalikot. Ay sus. Nanang, saan akayat ni Sandra nga agpatakder ni Ana iti balay iti dagami? Ha! Grabe mo day nga asawang pilaw. Ay nawaw. Basol yumot laeng. No apaya kasi ti desisyon ta sawak nanang. Dahi tangamin makiap-apakin ko na taamuyo. Wala, tamadi mo ti pakpakitan na. Da kayo tagkasapulan iti tulong nanang. Di lang mabalin nga agpakumbaba kayo. Di lang mabalin ang makisarita kayo itinasayaan. Ay basta, kagurgurak launay ta asawam. Gusto lang nga rin ti desisyon mi nanang. Uray saan nga agpatakder ni Ana ijay. Taamangan no ag-apa kay tukid di. Anya? Sana da akis nagdawat iti tulong? No adda ti kasapulan nanang. Ngam kitaan nyo kumamot No da kayo tagpatulong, agpakumbaba kayo. Sana kasta nalastog kayo pelang. Nagprogreso lang ti biyagyaw. Kastamatan ti ugaliyaw. Imutan da kamay. Saan aki naimot nanang? Di milaeng kayat aday ta adaga ti pag-aapaan tayon to. May mayat no bukod adaga ni Ana ti pagpatakdiran na iti balay na. Nawatan nyo, nanang. Ay, nawaw! Tanangem ti panagsasaom. Di mo iruruman ti padam a tao, ta di mo amudag iti sumaruno a mapasamak. Amangan no dumtang to ti aldaw, asikan tumat ti agkasapulan kat di da kan tutulungan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At the good news ko kan ka, Bursulakan. Ay nawaw. Anya ti good news mo, tinay bakay? Agtugaw ka pa'y. Anya tayo ibaga mo na niya tanay. Excited ako na makangag no anya man dito good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. Lukas ta, matuloy yan di pa nag-abroad mo bakit? Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations bakit? Makapag-abroad ka magtay. Wala nga, Rod. Matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang lakay. Saan ako na marigatan bakit? Kumusta nga ipalipulsyo? Nag-flight mat gaya man ni bakit mo? Ay nawaw, hindi pa napalabas-alawas pare. Di andan impawit na akwalta. Awan pa'y pare, awan pa'y makabulan na. Sa bagay saan na pa siguro ang nagswildo? Saan pa'y pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko. Ilibre kan to pare. Laita tiya kahit kukem ka pare. Managpalabol ka. Ay wala. Dagas, nagbaling nga imutan niya. Wan kayap, ang mga ano ada tibakan titi pagtrabaho ang pare. Awan pa'y pare, abay ko agsapsapo lang kay timabaling ko pag-applyan pare. Tay asa-asidig ko tabnusan ang mabanog na tao. Sayang pare, saan man kami na hiring da sir ita? Hello, Tinay, bakit? At the impawit ko akwarta, lakay. Basta ang ti-message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At damat lang na ipauit mo akwarta. Manong aldaw nga inuruuray ko na ita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak na. Itad mo no anya ti masapul da.
No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kadag iti ubing no kasta nga da trabaho. Jay da tuma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti makamo. Sige nga rin lang hay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak maalam ti impaw it ko para kada kayo. Kita ama, ang mga no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akas tati kawas mo, Bursyo. Nakasapatos ka naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat. Papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. No kasta, nagsweldo gaya man. Una lang, at dan isutin niya wag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadag iti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno at dabalunan da iti pagadalan. Una lang. Sige, agrobata ko. Da kayo man ti makamu ka lang iti ubeng. Ay mabiit la ang anak ko. Agtugaw ka man pa'y, ta ilistak la ang. Ay nawa, sala masapul nga ilis tayo, nanang. Ilistak, ta amangan numalipatam. Kaasi magdag iti ubeng. Woo! Para nyo! Si kamag kaya pali Bursyo. Sumulat na! Agya pa lang, pare. Asino ti ka doon dito'y balayo, pare? At ni bakit mo? Awan niyo bakit ko pali? Nagawid di lugar ta. Kailo na ano lagi tinadakkel na. Perfect timing nga ano kasta, pare. At dati ginatang kong harakin pulutan, pare. Ay nawaw! Apa yung batang kay ti alak? Kahit alam sa may trabaho minton bigat. Saan ako nasumro kaya, pare? Sayang met pali. Di bali, Tadamot agipaw-paw it nga OFW yung asawak. Ure agri sa inang iti trabaho. Agbyag kami lata, pare. Wan angem. Awanin tingim na, pare. Mangirwar kakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray si kakit kaili mo ti angot kinraman ti arak. Kapag nakita ka, wala. Ay, apo. Ay, tayo mag-game dito. Sa dinaw tinagkapam, apay anabarbar ka anagawid. Ti pakadam kanyak iti agsapa kat mapanmula alaan ti pawit ni bakit mo. Isumat na lang. Ayan nga ron ti ginatang mo para kadag iti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dahan ka. Awan ba'y nanang? Anya ngay nga ron ti balunan da inton bigat. Kan kayo ti kurta nanang. Na kayo matandi makamo amang i-budget. Ay na, Bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Hinton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanan. Saan na masapul nga agrasulang iti buskuranang? Na, kasano ko alaman? Grisahin ako, hinton bigat man lang nanang. Saan ako? Nagtrabaho. Anya ti kayat asawon ti ado abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudno ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito'y balay idi awanak. Ay nawaw, kamali ka bakit? Apa kung mga umay ni Bursyo dito yung ay? Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko lang haludit? Tadado mga buti, pinidot ko lang di tadalan. Isupay ama ilako. Dinak man ululbudan si kaunyok. Ay nawaw, saan bakit? Saan nakakululbod? Ay sis, dahil baglayang ita nakapagdalusak ita. Saan na mabalin amamuan bakit ko alam sa kami ita kong palak? Amangan mo ang pulong kaya ni Malitinay. Mamwakla ang nga dati kadwang managinom dito'y. Makitam. Rumwar ka manan si Bursyo. Di ka matan matatao dito'y balay. Saan mo tamay parit ag-enjoy nanang? Gaputad daak ang mga asikasaw kadagiti putot mo. Tilamutan papapanam. No apay ngamin resign ka iti trabaho. Ni nanang mo, common sense mo Asino ti makaanong si ti kasya klase ti trabaho? At nga ron ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo? Ganya klase ti panunot day Bursyo. Ni nanang mo, oray sa anak ngagtrabaho, nagbiyag kamlata. OFW ni bakit ko?
Inem abulan ni tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Inem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgasto sa met. Isungarod anang ipauit ni bakit ko. Tapno adda gastusan may. Hay, diya kamukan ka, Bursyo. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Asla dia ka may ibusan iti kwarta palibulsyo. Ay no, OFW di bakit ko pare. Mayat gayam no ada si asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wen karod pare. Dahil talayan nga nagulit ti malamid. Wala, kaslatag trabaho lat ta. Tanda ti maro-ura pauit. No sakti sa ka pare, ibagam ka ni bakit mo taga-brood mo ten. Wen man nga akpaiso. Kasalitak to man ni Elisa. Tapagabludak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya manan daytaan na panunot mo. Bumak nang taadagos no ko Anya nga rod dayta. Palubusan ka nga agabrod, bakit? Naa, apay nalakaaya ti agabroad. Ano kabairal ni Malitinay? Sigurado ang mabairal met. No kayat mo, di si kanti agabroad unyaw. Siyak pa'y laang tibaon mo mo. Wen tapno agplugle sumamet ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mula ang agabrodak tapno adamot ti pagbisyo, kas kinikumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na, agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay. Pasensya kan, Mari Elisa. Italaang anak kaawag ha. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga Kasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibaga, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Di tala ang maagin inom ti aramidin na. Itugot na pa yan nilakay ko, Mare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saan nga agtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papan iti day tabanag, Amare. Kaano pa ang nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, Mare. Imawagakan ka ta ang mga numabain lang ang mga ibaga ti katugangam. Kantap no amumutan at aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, Nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipawpawit mo kankwana. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Una nang. Kasta nga ruden ti aramidak. No adda sobra, idulin mo pa'y lang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga rodan tar aramidan ni Bursyo itananang. Day ta makikakaaruba ti ammunang aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikasom dagiti anak yaw. Limas tog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namot ngawin replyan dagiti message ko kang kuana. Mano abulan din asa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impawit na ken ka. Napayagan na naibos nanang. Mano abulan mo't nga wanin pawit na. Di na panunutan dagiti anak me. Ay nawaw, kano si katikadakkelan iti gasgastusan. Manulaang met nga iti gastos mo iti duwa nga anak yo ken Tinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit nanang. Isungarot na pinalubusak nga gabrod. Pinalubosam nga agabraw, tapno maaramid mo ti kayat mo, kasta ka day. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pale, kaslada na nagsinapalikot mo. Masarak nga ro dita asawak pare. Apay ni Malitinay, pale. Di namot nga minon mapalunot ti mang pawit iti kwarta pare. Nakitak ti pos na di napalabas sa lawas. Nag-restaurant da kano ka nagiti gagayim na iyabrod. Anya? Dahito ti pakasigurak pare.
Gas-gastusan dan kadagiti gagayem na i-abroad ti sweldo na. Iso nga wan maipawit na. Kasano nga hindi tapale? Jak nga ro mo pare. Jak amuh na niya taramidan. Talagang awanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na nanang. Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yu ka di makikita dagiti pos na. Agin enjoy iti abroad. Say-sayaan na lang ti sweldo na. Naimbag kumamat ano ipauitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin Saan ati sweldo ti OFW nga asawam tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na nanang. Ay sus, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-paw itnakan ka ide. Naa. No siyak ti si ka, agbiro ka iti pagtrabahoam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputan nagagat ni bakit mo akit agsadot-sadot kamatan. Apay akas sa tiit sura ang bursyo. Makapapagtit noon ti kwarta mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? Saan nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan gid din no nagtaw-tawag ka. Wen, idi na minsan. Nagkumusta laang. No umawag man kang kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko ken kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak men. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho. Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaam. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananang. Wan, groceries lang. Isumat timpaw it ni bakit mo. Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la akanayo nag. Wano, at damotin sa bali agas gastusan na ijay. Iso nga awanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka nanang. At dan samot ti amuyo adyak ammo. Ala, ibagakon ti pudnukon ka. Naamuan ni bakit mo tinararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan ang nagpawit iti kwarta, tawanan panagtaleknakan ka. Apay mo takas na tinay. Apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipauitak pa'y iti kwartakan ka. Asino nga minti nang ibagang agresign ka. Alamatin abakit. Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na ko nakitayan, di mo namnamaan amang ipauitak pa'y iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Awanan. Inagdap nanti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo, sa dino ti papanam. Anya kumapay nanang. Agsapol ang iti pagtrabaho ka. Ijay, Medyo sentro. Ada ka nung ti hiring ijay. ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilita rin Mayat dayta, tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho ijay abroad. Ay nawaw! Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan mat kaas-askan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.